Bore da iawn i chi gyd a chroeso i'n gwasanaeth boreol o Eglwys y Crwys, Caerdydd. Yn ôl ein harfer, i ni'n darlledu y gwasanaethau hyn ar-lein, felly croeso cynnes iawn nid yn unig i aelodau'r Crwys, ond hefyd i unrhyw un arall sydd wedi dewis ymuno â ni y bore yma. Gobeithio gewch chi fendith o gyd-addoli gyda ni. Yr arglwydd a fo gyda chi. A mae'r nefoedd yn adrodd gogoniant Duw, a'r ffurfafau yn ymynegu gwaith ei ddwylo. Bydded geiriau fy ngennau yn dderbyniol gennyt, a myfyrdod fy nghalon yn gymeradwy i ti, o arglwydd fy nghraig a'm prynwr. Offrym i Dduw ein gweddiau o fawl a chyffes. Dduw ein creawdwr, na ni yw dy blant. Dduw ein brenin, talwn i ti ein gwrogaeth. Dduw ein barnwr, cyffeswn i ti ein pechodau. Dduw ein gwaredwr, ymddiriedwn yn dy drigaredd. Dduw ein tad, gorfoleddwn yn dy gariad. Dduw ein Duw, mawrygwn di oherwydd bo'r cread yn llawn o thogoniant. Yn ein haddoliad heddiw, boed i'n genau dyfoli, i'n myfyrdodau dy fawrygu, ac i'n bywydau fynegu dy gariad. Cyffeswn yn ostyngedig i ni bechu yn dy erbyn ac yn erbyn ein gilydd, mewn cymaint o ffyrdd. Maddau ni o dad trigarog, ryddhau ni o'n beau, a chrea galon lan ynom. Arglwydd trigar ha, Grist trigar ha, arglwydd trigar ha. Amen. Dawn hemyn cynta bore yma o lyfr Caneuon Ffydd. Iesu yw'r ior, y cread sy'n gyhoeddi cant straeon erth pob llwyn a pherth a ddaeth i fod. Tra roedd yr apostol Paul ar Ynys Patmos yng Nwyrain, Môr y Canoldir, fe gafodd y weledigaeth a ddaeth yn rhan o lyfr datguddiad Ioan, llyfr ola y Beibl. Rwy'n mynd i ddarllen ychydig o adnodau o benod cynta y weledigaeth neu'r ddatguddiad a gafodd Ioan tra ar ei ben ei hun ar Ynys Patmos. Roeddwn i, Ioan eich brawd, sy'n cyfrannogi gyda chi o'r gorthrymder a'r dyfalbarhad sydd i ni yn Iesu,
Ar yr ynys a elwir Patmos, ar gyfrif gair Duw a thystiolaeth Iesu. Roeddwn yn yr ysbryd ar ddydd yr arglwydd, a chlywais y tu ôl i mi lais uchel fel sŵn utgorn yn dweud, ysgrifenna mewn llyfr yr hyn a weli, ac anfon ef at y 7 eglwys, i Ephesus, i Smyrna, i Pergamus, i Thyatira, i Sardis, i Philadelphia ac i Laodicea. Yna troes i weld pa lais oedd yn llefaru wrthyf, ac wedi troi gwelais 7 canhwyllbren aur, ac yng nghanol y canhwyllbrennau, un fel mab y dyn, a'i wisg yn cyrraedd hyd ei draed, a gwregus aur am ei ddwyfron. Yr oedd gwallt ei ben yn wyn fel gwlan, cyn wyned ar eira, a'i lygaid fel fflam dan. Yr oedd ei draed fel pres gloiw, fel petai wedi ei buro mewn ffwrnais, a'i lais fel sŵn llawer o ddyfroedd. Yn ei law dde yr oedd ganddo 7 seren, ac o'i enau yr oedd cleddyf llym 2 finiog yn dod allan, ac yr oedd ei wyneb yn disgleirio fel yr haul yn ei anterth. Pan welais ef, syrthiais wrth ei draed fel un marw. Gosododd yntau ei law dde arnaf, a dywedodd, paid o gofni, mae fi yw'r cyntaf a'r olaf, a'r un byw. Bu'n farw, ac wele yr wyf yn byw byth bythoedd, ac y mae gennyf allweddau, marwolaeth a Hades. Ysgrifenna felly y pethau y welais, a'r pethau sydd i fod ar ôl hyn. Dyma ystyr dirgel y 7 seren a welais ar fy llaw dde a'r 7 canhwyllbren aur, angylion y 7 eglwys yw'r 7 seren, a'r 7 eglwys yw'r 7 ganhwyllbren. Gewn ni ffrymu Dduw ein gwyddiau o ymbil. Gogoniant y fwy ti, dad holl alluog. Cyfodais dy fab Iesu o blith y meirw, a'n gwneud ninnau yn gyfranogion o'i fuddugoliaeth dros bechod ac angau. Gogoniant y fwy ti arglwydd Iesu Grist, trwy dy aberth a thatgyfodiad, trechais dangau, ac agor i ni byrth y bywyd tragwyddol. Gogoniant y fwy ti ysbryd glân, yr wyt yn ein harwen i'r holl wirionedd ac i lawnder y bywyd newydd yng Nghrist. Gweddiwn dros holl eglwys Crist a dros bawb yn ôl ei hangen. Offrym yr un gweddiau dros deulu Eglwys y Crwys, dros ein cymunedau, dros y bobl hynny sydd yn rhannu ein bywydau mewn unrhyw ffordd. Offrym yn ein gweddiau dros arweinwyr a llywodraethwyr, a'r bobl hynny sydd o gylyniad i'w swyddi a'i datganiadau yn dylanwadu ar ein ffordd o fyw. Gweddiwn dros bawb sydd yn byw bywyd yn llif oleuadau cyhoeddusrwydd. Cofiwn am bawb sydd yn dioddau, trallod, angen neu dristwch o unrhyw fath ar hyn o bryd. Ac fe gofiwn am yr unig, yr henoed, a'r rhai sydd yn gweinidogeithi iddyn nhw ac yn ei gwasanaethu mewn unrhyw ffordd. Offrym o'n ein gweddiau distaw personol, dros ein hunain, a'r bobl hynny sydd yn rhannu ein byw pob dydd, boed yn ein cartrefi, yn ein eglwysi, neu yn ein cymunedau. Cofiwn fel y daeth yr arglwydd Iesu wedi ei atgyfodiad at ei ddisgyblion, gan gynnig iddyn nhw ei ras, i gymorth ac addewid o'i bresenoldeb. Gweddiwn dros bob un sydd yn awyddus i brofi presenoldeb Crist gyda nhw mewn awr o drallod, neu mewn awr o gyfyngyngor, neu mewn awr o boen. Gweddiwn dros deuluoedd a phlant a holl aelodau ein heglwys, fel y gallwn yn sgil ein haddoliad gynyddu mewn gras.
Diolchwn i Dduw am y rhai hynny aeth o'n blaen ni yn y ffydd. Llawen hawn yn y cwmwl tystion a'r pobl hynny a orffennodd eu pererindod yma ar y ddeiar, sydd bellach yn addoli Crist yn ei bresenoldeb agosa. Ac fe unwn ein gweddiau, trwy weddio y patrwm o weddi a roddodd Crist ei hun i'w ddisgyblion. Ein tad. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiad enw, deled y deyrnas, gwneled dewyllus, megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Dyro ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn innau ein dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, can eis eiddo ti o deyrnas a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Dawn hemyn nesaf eto o gyneuon ffydd, hemyn 224, fel yr hydd a fredd am ddyfroedd, felly mae fy enau di yn deheu am fod yn agos mwyn profi o'th gwmni di. Darlun o Grist yn ei agoniant sydd gan Iwan yn ei weledigaeth. Ac yn syml bore yma dwi eisiau edrych ar ychydig o adnodau. Rai hyn yn benodol. Iwan yn cael ei weledigaeth ac yn gweld o'i flaen Crist yn sefyll, ac yng nghanol y cannwyll brennau un fel mab y dyn, a'i wisg yn cyrraedd hyd ei draed, a gwregus air am ei ddwyfron. Yr oedd gwallt ei ben yn wyn fel gwlan, cyn wyned ar eira, a'i lygaid fel fflam dan. Gosododd ynta ei lawddau arnaf a dywedodd, paid â gofni, mae fi yw'r cyntaf a'r olaf, a'r un byw. Bu'n farw, ac wele y rwyf yn byw byth bythoedd,
ac am ei gennyf allweddellau, marwolaeth a Hades. Yn Jerusalem, ar ardal gyfagos y tystiodd yr apostolion cyntaf i'r atgyfodiad. Yno a cawsant y cyfarfoddiadau rhyfeddol hynny gyda'r arglwydd, yn yr ardd, mewn ystafell yn y ddinas, ar y ffordd i Emais ac yna ar lan môr Galilea. Ac mae'r ymddangosiadau hyn mewn lleoliadau daearyddol arbennig, yn atgoffa ni bod ymgnawdoliad Iesu wedi digwydd mewn cyfnod arbennig ac mewn gwlad y deithim i'w hadnabod fel y wlad sanctaidd. Roedd profiad Ioan serch hynny awdur llyfr y datguddiad yn brofiad gwahanol iawn. Mae'n adrodd profiad a gafodd o'r Iesu wedi'r atgyfodiad, neu darlun o'r Crist atgyfodedig, a hynny blynyddoedd wedyn ar Ynys Patmos, y môr Egea. Cefais gyfle ymweld ag Ynys Patmos rhai blynyddoedd yn ôl, mynd gyda ffrindiau ar ei llong hwylio, a gallu mynd i'r ynysoedd hynny lle dyw'r llongau mawr hynny ddim yn gallu glanio. A threulio rwy'n ddwrnod neu ddau ar Ynys Patmos ac ymweld ar fanachlog uniongred hynafol. Ac yno mae'r ogof lle yn ôl y traddodiad y derbyniodd Sant Ioan ei weledigaeth. Mae canolfannau pererindod felly, llefydd sanctaidd yn y byd Cristnogol, a'i cydnabod nhw yn ein atgoffa bod Iesu, y Crist ymgnawdoledig, wedi cerdded ar ein deiar. Ond mae delweddau a syniadaeth llyfr y datguddiad wedi denu diddordeb credinwyr ac eraill dros y canrifoedd, ac mae dyn o hyd yn ceisio dyfalu patrwm y pethau olaf. Mae'n ddiddorol bod meddyliau llawer yn troi at bynciau felly, wrth i bobl edrych ar ddigwyddiadau a sefyllfa'r byd fel y mae hi ar hyn o bryd. Bu 'na gyfnodau o ddyfalu apocalyptaidd, hynny yw meddwl am ddiwedd y byd, yn aml iawn yn hanes yr Eglwys, yn enwedig wrth ystyried bodolaeth dioddefaint, ac anallu dyn, neu ddisg, neu wyddoniaeth i ddarganfod rheswm neu ateb. Mae ceiriau pennill dys i ei thraws yn ddiweddar yn adleisio'r profiad, geiriau O.T. Evans. Ein gallu, gweiniaid ydym, tlawd yw disg heb oleid ffydd, o addoli nerthoedd deiar, ni ddaw dyn o'i rwymau'n rydd, derfydd grymoedd, erys grym, y trydydd dydd. Mae'r weledigaeth a ddaeth i'r Ioan yn rhoi agwedd arall i ni ar lawenydd y ffydd Cristnogol. Mae'n rhoi darlun i ni o Iesu wedi ei berffeithio ac wedi ei ogoneddu. Y dehongliad yno o Iesu sydd wedi bod yn galonog i addoliad yr Eglwys byth o ddiarni. Dyma darlun Crist y Brenin, neu'r Christus Rex. Yn ein bywydau dyddiol, i ni'n aml yn cwrdd â Iesu fel y gwnaeth Mair. Oedd Mair wedi camgymryd Iesu fel garddwr. Ac yn aml iawn yn ein profiad Cristnogol ni, i ni'n gallu camgymryd presenoldeb Crist, neu profi ryw anallu i'w weld a'i adnabod fel ein harglwydd. Ryw ddydd fe welwn ein harglwydd yn ei holl ogoniant drosom ein hunain. Fe ddaw y weledigaeth ogoneddus i bob un ohonom. Ond ar hyn o bryd ar ein taith trwy'r byd hwn, Iesu yw ein Rabbonau, y meistr. Tra'n aros am brofiad y weledigaeth eglur derfynol o Grist fel ein brenin. Mae darlun o Iesu fel yna yn ein harwennu at rhywbeth amgenach a gogoneddus. Mae hanes y byd, y gorffennol, y presennol a'r dyfodol yn cyfarfod ym mherson Crist y Brenin. Oddi ar y Pasg cyntaf hwnnw arweiniodd Iesu ei eglwys ar hyd ffordd newydd, ac i ni ar y ffordd honno o hyd. Ac yn aml iawn i ni'n ymwybodol bod gweddill y byd yn rithro heibio ar lwybr arall, ar drywydd arall, gan geisio pethau eraill. Y ffordd ein ffydd yn dechrau gyda'r bedd gwag, ac yn gorffen gyda'r weledigaeth o ogoniant, un tebyg a gafodd Ioan. Yn syml,
Mae ein profiad ni, neu'n profiad ni o'r ffordd, yn gwella wrth ymlwybro tua'r terfyn. Ac mae'r gorau, fel dywedodd John Wesley yn aml, eto i ddod. Y gorau, meddyliwch amdano fe, eto o'n blaen. Petai rhywun wedi cyfri faint o Gristnogion oedd yn medoli ar fore Sul 5ed Pasg, mi fyddai'n fater hawdd. Ond ceisiwch cyfrif holl Gristnogion y byd heddiw. Mae'n amhosib cyfri'r niferoedd. Y ffordd y ffydd yn hirach ac yn lletach, ac yn arwain at ei therfyn. A phwy yn Jerusalem, ar fore Sul y Pasg, a fydde'n rhagweld y lluoedd dros y canrifoedd a'r miliynau yn ein dyddiau ni sy'n dal i gerdded y ffordd, gyda gobaith yr agoniant y ddaw yn ein haros ar derfyn y daeth. Mae'r ffydd Gristnogol yn sôn am drawsnewid. Cafodd Crist ei hun i drawsnewid, y disgyblion hwythau hefyd, trwyd ei tristwch yn lawenydd a'i hofn yn hyder ffydd. Wedi'r Pasg cynta hwnnw, wrth i'r eglwys fore dechrau cynyddu a dechrau sefyll ar ei thraed ei hunain, mi gafodd y disgyblion cynta i gwobrwyo. Profodd Mair bod ei ffydd yn ddilys a chafodd ei gwobrwyo'n hael. Profodd Pedr a'r disgyblion eraill, iddyn nhw gael eu llethu gan ofn yn sgil eu methiant, ei bod nhw wedi gwadu eu harglwydd. Fe gafon nhw hefyd i gwobrwyo. Cafon nhw eu croesawu gan Grist heb nodyn o gerydd hyd yn oed. Dim ond yr ymdeimlad bod yna gyfnod newydd yn dechrau iddyn nhw ac i fywyd yr eglwys. Rhyw fath o mission accomplished ar ran yr Iesu cyn i fod yn esgyn at ddeheulawr tad. A'r fendith i ni, a'r holl ganrifoedd wedyn, yw'r cyfle ni ddechrau eto gyda Christ. Deall ein ffydd yn well, sylweddoli bod y ffydd hwnnw yn ein arwennu at brofiad dyfnach ac ehangach, a fydd yn ein harwennu yn y pen draw at brofiad o ddarlun o Grist yn ei holl ogoniant. Gadewch i ni gam ni ymlaen felly, yn sicr yn y wybodaeth bod y gorau eto i ddod, gyda gobaith, hyder, ffydd a llawenydd newydd. Geiriau Thomas Levy yn Iemin, ar Iesu atgyfodwydd, nid ofnwn angau mwy. Daeth bywyd anherfynol o'i ddwyfol farwol glwy. Datganwch iechydwriaeth yn enw Iesu Gwyw, mae'r ffordd yn rhydd i'r nefoedd, a'r Iesu eto yn fyw. Bendith arnoch. Un o emynau antlais sy'n dod yn ni at ddiwedd y gwasanaeth, rhif 549 o ganeuon ffydd. Fe dorodd y wawr sancteiddiad y dydd, fe ddryllwyd ar iau, mae'r cadarn yn rhydd. Ewch mewn tangnefedd i wasanaethu'r arglwydd, a bendith Duw holl alluog, a tad, a mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac adrigo gyda chi yn wastad. Amen.